Alofal nei tula Samoa o le whaopoponga o tala lau le tio Polinisia. E lusu whai tula o le ale ai se sao le tu malo o sanga ngatasi le fono al palemene o whaasoro nei le whaatala noina o le tala le tupe whaasosoa lu o lua lima lu o lua ono. Ina ua polo i ai le fonga whetalai o le mota le whaipule le tu malo o sanga ngatasi lo au sola ma le malo ke netisio o le HRPP e tu ua le mota fono. A fua lea whai unga ina ua mawane isu e ngā le mota o le leo o lo au, lea na la fōle wha upunga ake se itulou, a o sau noa le fionga le sui pāle mia toe lupe po muli nuku one semo, wha atatau tonu lava i le tā ua o a mio tau pulea i tonu le pāle mene. Ai usi mai le wha afonga i le vaenga o le fono i le nai tu la, sa wha au i la vea atua i le sui pāle mia, ma tālo sanga i le fofonga whetalai mo se tua lalo a o la unga lo au. Peitai, o le taimile nā la lai i la lolo au, ai maona ne ai ilunga la nake tulou e pe ona moli mawina ele loa loa o Samoa na whaalongolongo i le fono. Mai tau mai ano pāse taiko ia whao langa o fionga ni ame sina langa o lai whaalongolongo Samoa mila tunu uia tele le unga tele unga le tulanga leo sa velo ia au fionga supan tai de ia no tombaya samatu tualalo ili faya ala sa noale kama ya au mese vele suma fa fenga ile mamal si noi ai amata tu parmen nai me ai tia ia ata tu fatamala no lo fa fo Samoa malanga boy Peitai ol fata senga al faipule o sanga ngatasi mai ia tau le palemene o le lasu wanga mal faipule yon autafa na fai iai aele o le sui palemia. Ia e awa no waswasu atu vai malu kuema. Ina ufionga, ina fonga fitalai o le fatau te il mota. Ia e mishal pa i il palemene i ona tulanga whanpea. Ina ufionga le sui palemia. Ele lo loa le kapinita e mishe o sui utfono umo le mota. Ia o le afo i se tala o whapenao na le tautamali i la uto whafo. Ia aswaswatu ai mai fa mau la loatu ia se tala na fa pe nga ia le fioma le supalmia ia no suanga foi e pe na ia le tofi ia pol fai pule o fale atu ia ilana tu musu foi masua ia pe o fa pe na va to e foi se fa mutala nga ia te ia ai ngalo ai lo fa pe na ola ia le tato mea fale o te leo le ala o fionga te talia malanganga ma o lalo ia la fai o fai le ni taia o le fa Samoa ia penale nganga fa ma o lalo tuai pa fa pe o isi tala o lalo a si uku foi o le tau tamali ia ila auto fa ia o le matua fai tam manga lo foi le o nga pa fa pe o si pale la manga ia malai ato to foi ia le ona O le tāua o le ngangana wha au ngai pe ona whautua le whangawhetalai o se wha ataita inga tāla whenga iai e whaia e pe o le whaiwhi au, mai le ti ākono, mai le taitai, ma whaipule. O le tātou tala tuli loa. Wa toi te tala i tua le li ma le tamaita i whaasara lau Samoa le na tau fia e leo i le vavea o le asungofua, ananafi, o le to alua lea e anal polkalame o le maota Samoa vi inga o le atua, i lungo le Facebook mai au se talia. Peitai, i le tali mai le fionga le kumsina o le teiminei. Alem tanga aluenga o leo le Acting Police Commissioner le atau afamsanga Samuelu afamsanga, ina ua tātou fesilingia. E fo i atu i le fono le palemene na nafi, ua tatala i tua ina ua alu atu le stala, ai masalo po le sefulu, i le tae ao, po le tolu i le awauli, o taimi lava na e alua tuaile le stala i le ofiso leo. Mai ua atofa i nei le aso sultasi o Novema o le masina fou e tula i ai mo le taimi mua le whaamsinonga ai o le li i whaasala lau. Na tau sa i lia lava leo le whai ungo le vai aso e whaatino ai mo lianga ina ua lava mau o le susuenga a leo e whaatino ai le mo lianga. Na sa ili i ona ainga ma sa ili atuai ilmlai wa alele na maua mai ai, peitai. E to alua na masalomia le susuenga e ao fia ai male ta maitai. Ua mo lia le to alua lea le wha amalomalo ai lunga so ta inga tele vave wa fia ila ngona o isi.
O le aso sultan si o le masina fau e tula iai mo le taimua mo le whaamsinonga i mulu nuu ai o lo o tau fia i pepa malanga o tuunga o le tau finga masaini i le ofisa o leo leo mo le taiminei. Wa avei nei le whaatau a le malo e amana ia le tau sanga e silsila i le whaaititi o le whaongaina o vaila au ona i whaatoanga Samoa e pe ona whaia e le afio anga o sili sa vai. Le saunanga le fionga le minsta o whaatoanga mwhainga whaiva fui maono mai awa tito a safo i le pale mene le pona tamua i le vaenga mo le soifua manuia o tangata ai o le alumia ai foio o loa tau whaatoanga Samoa. Onga o a maka mai le sui fai pule mai palaudingu merarua. Mings kao ka alonga mga alanga oa marifia fio ka ngaka. Sa kasanga ingai se soangi mo se wha maonginga o whakoanga whare ngā kula. Mole ku malo ia e mai se sili longa wu. Ia sa ungua fo e kasanga inga fo i le kao fia ku mau al whaonga inga o vaila au. Ia mole sida fia e le kako mauka e mai se le sui mamalu pe o nga sa ungua i vaenga ia lea ua lango inga ngei maka ngaluenga. E ka mo whainga ka ua ma lea ki nga inga o whakoanga ngafa kauni mainga. O le awha kingo fo i suenga i loi loai, a wale mawhai ai o ngafsosoangi ai i le mkanga ruenga, i le wha maonginga o whakoanga whare ngā kula. Ma le unga ia o le whaonga inga o whainga e whasao ai si o manga, e au ngoa mawai la au makaukia. Mo le sila fia e le kako mpare mengengei, ia o lo iai fo i le komiki whau kua o whakoanga whainga whaiva e le whaonga inga i se vai la au. Ia po le Organic Advisory Committee. O lo whakingo inga, a wale kango inga o le unga ia, ma whamalosia o whakoanga. I le whaonga inga ingi vai la au. Ai ua whamauinga di kausanga. A wanga luenga a lualu iluma. Ai maise le whamaria inga o manga onga ngā kuinga mai ia i loutu malo. I tala le tupe whaasosoa ale malo o lo whaatala no ai nei. E lua se fulu lua miliona iwa se lau walu su whaafe iwa se lau tāla. Wa atofa atu i ai mta ngā ruenga o whaato anga mwhai ngā whaiva. I ngā ruenga whaatino mta ngā ruenga e sifuru tolu miliona ono se lau lua su whaafe, tolu se lau tāla. Ai mō ngā ruenga whaatino tu inatu isi vaenga e ono miliona ma le whaasu whaafe walu se lau tāla. E au fiai, whaala poptonga su enga whaasai enisi e Samoa 5 miliona ono se lau 5 su whaafe. Valu se lau tāla. Lua se lau wafe mol so sayete mo le pui o manu. Se lau 5 sulu wafe whala poptonga mo le atina ina o pisinisi tina matamai tai. Lua sifulu wafe mo le asosi atau tai o Samoa. Ngā ruenga ave ai masui o le malo, tolu miliona tolu se lau suli mafe. Fitu se lau tāla. E toi wha awa wai le fono i le aso, i le tali le malo. O le sitio tangata a fia i siama o le whaama i le misela i tonu Australia ma New Zealand. Wa au mai ai nei le lapta inga mai soifua malolo ina Samoa mo le no fusila fia iai. O lo tata wa tunuu. Talu le alu ilunga o tangata a fia o nā tunuu na malanga mai le atu a siama Amerika. Wa wha awala mai ai fo i le una i ale mtanga ruenga soifua malolo ina Samoa i mātua uma. E wha mauti no le whai o tuipuipu o whanau i lalo i fo le lua tau sanga. Po le lato tuipuipu i wha solo. I se whale mai la tāne. Wa whailoa mai foi, e le whaalawi loa al mtanga luenga le soifua malolo ina le matalo le o nanga le whale mai tele mtotua. I le vai aso atua e o ele astonai. E lua tui o le misela o le tui o le sifulu lua maasina ma le sifulu lima maasina. Ma e te tau lava na whaia uma nā tui mo le pui o le whanau. Ua whamanatu mai ei foi, ia le misela luafe sifulu iwa. Le na pipisi Samoa awane ito e tupu. Na silia le 5 afe tangata na afia, ma soifua mau e valu sfutolu sa wha mawina tele lava o whanau la iti. Sa le i fōlinga ma mawhale wa ai iai, i le nā taimi mua ina ua amatau na afia whanau, i le nā tau sanga, ai nao o lava, i le tele soifua mau na maua. Ona o le whaatamala, i le whaatino ina o tuipuipui, ma oi i le tolu whanau wa isi mātua na malili wai. Ua aitino ai nei whanau wa Samoa i tangata tonu lava mai atunu ue mamao e peo Australia ka anata ma Amerika lo lato pe pese mai. I pese Samoa i lunga sota inga televave po le Facebook.
O le au waa le na o le waa Amerika leo lo o tau lai nei ngā tai whale ia pia. O le lātou malanga wha le tau sanga lava lea wha pa anga ma motu le Pasifika. O motu lava la e awhia iai i e wha fia lava i pē senga o le lātou ngangana e pei o le lau Samoa matalasi ma isi pese el peni na o tia whau. O le soe whailoa iai ma tātā i fo i lātou pese Samoa i le mauta Samoa le University au Samoa i le papai ngala. O le stofi taluai na whea ai le Samoa Victim Support Group's Campus of Hope i tuana i mato. Asa to na isa wha fia i le whakasa holi songi i le taimi o porkalame wha soifua maloloina. Sava ai ai fofonga po mata manifo. Ai o le aso whareile ai loa o le vai aso nei, tolu tasi o ke topa o le lātou porkalame mō a inga. I le malayo tu lisi le LL4 mai le fitu i le afiafi i le iwa i le afiafi lava lea. Tala nā nei tu la mai lau le tiopo le nsia manuia tau manga o le nei fo i aso lua.